Inyathelo lokukhulula amabanjwa e-19,000 ngengqawule lamkelwe ngokwahluka-hlukana. Umongameli Cyril Ramaphosa ubhengeze kuleveki ukuba kuzakukhululwa amabanjwa kumacandelo ohlukeneyo ngelokuzama ukunqanda ukunwenwa kwentsholongane yeCorona kwiintolongo zeli. Ukukhululwa kwamawaka amabanjwa ngengqawule kuyathukuthukuza kwaye kuza kuqhubeka kungeentsuku zatywala. Isebe loluleko lwezimilo lithi ukukhululwa kwawo kuhambisana nobulungisa nobuntu, inyathelo lamkelwe ngezandla ezishushu ngabanye. We have people that are inside incarcerated in prisons, whereby those people we feel that they must be released due to the fact that they are over 60 years of age and they qualify in terms of the special parole of the COVID-19. That we are still emphasizing that those people they must be released. Amaqela aphikisa amgxeke kabukhali urhulumente ngelithi elinyathelo liza kunyasha amalungelo amaxhoba olwaphulo-mthetho. Abahlali bavakalise izimvo zabo kule nyewe. They must release some of them, but depending on their cases. Because they are suffering from the chronic diseases and such illnesses, and it's easy for them to get the disease. Some of them will continue killing people, so they are fine where they are. Ukukhululwa kwamabanjwa ngengqawule kuhambisana nesimemelelo sombutho wezempilo wehlabathi, i-WHO ngamafuphi, ngelokunciphisa ukosuleleka kwabantu kumaziko oluleko lwezimilo yintolongwane yeCorona.